Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ тепӗр салтак тӑван ҫӗрте канлӗх тупрӗ. Муркаш районӗнчи Москакасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем Тимофей Перков хӗрлӗ армееца юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Салтак шӑмми-шаккине Ингушетире тупнӑ. Тимофей Перков Москакасси ҫумӗнчи Хачӑк салинче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн тӑван ҫуртӗнче халӗ никам та пурӑнмасть. Икӗ урамлӑ пӗчӗк ялта 19 ҫын кӑна юлнӑ. Тимофей Никифоровича астӑвакансем вара иккӗн пурӑнаҫҫӗ. 87-ри Зинаида Артемьева салтакӑн аслӑ ывӑлӗпе пӗр класра вӗреннӗ. Эп ача пӗчӗк пулса, ну, пӗлеп. Лайӑх ҫын пулса, ӗҫлесе лайӑх колхозра. Выльӑх усраса, ӗне пулса, сорох пулса. Тимофей Перков 1901 ҫулта ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чух хӗрӗхре пулнӑ. Мӑшӑрӗпе икӗ ачине хӑварса фронта тухса кайнӑ. Тӑшмана хирӗҫ тинӗс пехотинче ҫапӑҫнӑ, Ҫурҫӗр Кавказа хӳтӗленӗ. 42-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче чӑваш салтакӗ Ингуш Республикинчи Малгобек хули ҫывӑхӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Унта питӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫав тери вӑйлӑ ҫапӑҫусем пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн ҫав Малгобек патӗнче тупса тупнӑ нефть вӑл питӗ лайӑх нефть. Ӑна усӑ курма пулать самолетсене, вӗсен двигательсене яма та. Вӑл хулашӑн пирӗн ҫапӑҫнӑ темиҫе уйӑх. Вӑл вырӑна пирӗнтен вӗсен аллине, вӗсен аллинчен пире куҫнӑ, анчах та эпир ӑна юлашкинчен вӗсене нимӗҫсене паман. Тимофей Перкова Малгобек ҫывӑхӗнче Чулхулари Курган шырав ушкӑнӗ тупнӑ. Салтак 30 сантиметр тарӑнӑшӗнче 76 ҫул выртнӑ. Ҫумӗнче моряк пиҫиххийӗ тата икӗ хутлӑ патрон гильзинче ятне-шывне ҫырнӑ хут пулнӑ. Унпа пӗр шӑтӑкрах тепӗр икӗ хӗрлӗ армееца тупнӑ, анчах та вӗсен капсула ҫуккипе кам иккенне палӑртма май килмен. Шел пулин те Тимофей Перковӑн мӑшӑрӗпе ачисем ҫут тӗнчере ҫук ӗнтӗ. Кӗҫӗн ывӑлӗ те 85 ҫула ҫитсе виҫӗ уйӑх каялла ҫӗре кӗнӗ. Паттӑрпа мӑнукӗсем сывпуллашрӗҫ. Манӑн упӑшкан асламӑшне эпӗ паллатӑп 83-мӗш ҫултанпа. Яланах вӑл аса илетчӗ хӑйӗн упӑшки ҫинчен. Вӑл калатчӗ, наверное, вӑл ишме пӗлмест, пӗрремӗш шыв ҫине кӗрсессӗнех путса вилет, наверное, тетчӗ. Путса вилнӗ тесе шутланӑ вӑл яланах, ҫавӑн пек калатчӗ вӑл. Яланах ҫӗретчӗ, макӑратчӗ. Вӑрҫӑра вилнӗ салтак ячӗпе Ингушетири православи чиркӗвӗнчех панихида тунӑ. Москакасси шкулӗ умӗнче сывпуллашнӑ хыҫҫӑн вара ӑна Хачӑк сали масарне илсе кайрӗҫ. Тимофей Перкова юлашки ҫула ӑсатма Малгобек хула пуҫлӑхӗсемпе Чулхулари шыравҫӑсем те килнӗ. Салтакӑн тӑванӗсене вӗсем вӑрҫӑ пулнӑ вырӑнта тупнӑ каска парнелерӗҫ. Паттӑрсемпе сывпуллашмалли йӑла-йӗркене пӑхӑнса салтака мӑшӑрӗ ҫумӗнче пытарчӗҫ. Аннапа ман вӑл пускил пулнӑ. Маттур хӗрарӑмччӗ вӑл. Пулла ҫӳренӗ, нӳхрепсене чавнӑ, кӑмакине тунӑ. Пулла кайнӑ чухне каллӗ-маллӗ пӑхкалатчӗ упӑшка килмест тесе. Пахча тухсан та унта-кунта пӑхкалатчӗ. Халь килсе выртрӗ юнашар. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Муркаш районӗнчен 9845 ҫын тухса кайнӑ. 5491 салтак таврӑнман. Чӑваш Енри 168 ҫын шӑпах Малкӑпек таврашӗнче пуҫ хунӑ. Вӗсене унта 2015-мӗш ҫулта кӑна шырама пуҫланӑ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫ халӗ малалла пырать. Пирӗн генералиссимо Суворов ҫапла каласа, вӑрҫӑ пӗтет ҫавӑн чух кӑҫан юлашки салтак килсе выртать масар ҫине. Пирӗн чӑнах та шырамалли, конечно, нумай пирӗн, нумай. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.